Get the point. Take a step forward. Tulikuwa na marafiki watano. The story of 4 close friends. Aba sani bane. Barenga very close. Banchaine. Bareko somamo. Iwa abana banyasai. Ekera bago chikokora matemu form 4. Bagateba ninga bono. Tora agenda oteria yemo. Engiya. Tora araisaranso. Tora agere na oteba ninga na kitogokora. Kera banda oteria yega. Baga save kurwa pocket money. Emiake bere. Ko bagenda oteria yega bantu batari guswara isi. Baga swanichi ne ngobesa bwabo na borobwo bagayisaransa abasani bane. Bagateba ninga ngo kore school. Lakini mna toko kore school. Kero yo mana agenda chinse mo chiaye. Lakini bono totara agenda. Ototegete na inde after 40 years. Toira no teria yega. Tocha gukwanania. Tubura ninga kitu agendereire kero yo matatebi ngakie mwanga kiabwate familiere mokungu oya na abana torole na kitu agotirangana torole what we have achieved torole ngangi tu anyorire ase igo koba to cut the soul sort koba agendrete igo bakaba agreement bakalika bakaenana bagateba ni chitari kichinga bunechiga after myaka 40 tuomera nega igo terie iga na inde totagoteba ni amangana bagasoka bakagenda. Matekero ya magasoka abande bakagenda school abande byasara abande nini lakini hase barenge eweita yarengo ororo nguru ku Samuel yakayiko bakobanga akabatebye iga eweita mbali bali ikire cyoteli akabatebye na igura mangana mwakwanire na inje nyasaho gonkonya nkobo utiriye iga baka 40 years kitarikiye mwabekire na inje nabiro yo mu bwabasani baino na inje ko ikanje mpaka nye ndore ngana kimwabeire mu ngana bakaba basani barenga batano. Bono bakagenda emyaka ejo kagenda emyaka ego turumboka ensengo chenchiere ebichipara chiarosi we oteri yarosi we buya emyaka kagenda egekora sinchi arengirire kare communication yarenke mkongu bagacheta agreement eria bakalikanse buya after 40 years chitarikichiria bono bakainyora abande bagatangwa anda baroteri Samuel era narende takabaganya lakini matege ntokiyo 10 after 40 years Samuel taringa nigare gokore teri Samuel nigare ngomanya n'uteri haleluya moko igwe kikerokyo Samuel yoruro bogweita bona nero manya n'gento kieke it is the honor of the hotel bona nero manya n'hotel bantu bandi bali baguyitugutana ayetu itugutana tikango tebi kina so monene ngokonya raseri etari ya Yesu monene ngokonya ari gwitira sabana bawo monene ngokonya ari gwitira sikiriyo gokora Yesu ngo kwimukira ari igoro imyaka mekere motu omanene nkoko yoro tyare amasaba yo gusaba bona na yago takoyiranira ugo kimotu azeri etari ya Yesu. Samuel now is the owner of the hotel akabaganya litugo libi ochiro okorire meremo ekare gweto hotel ngwoni bwere oseviri kibesa kyaye akayegojera akagenderera now is the director bona ganurete bwate kibesa kuye bakirete iga musani ondo nkuru kupita akaoroka Peter agachita akabu engineer muntu somete buya after 40 years akaoroka ne gari enkongu gesieri gari Samuel na batengerete ekeraro ne gari agataba kitari gijinjiri na boranya abantu abambari kakumuligereria akaenda mucyo akamukwanya akamate hao kana help you akamate bigo na kirega igigugu akamate bincho. Do you remember me? Akamate yaya akamate ninchoria na ari kuba savu na aringe waiter inje na abaonere tie chai so Samuel moyonde ngati bintu byagende akamate now I'm the owner of this hotel. Wow akamate ninje no engineer akatabona tokanya abasani baito batatu musani onde bakireta akeigo Andrew akaoroka Andrew obeireke wende aragireta bwataganda ko kimotu ebesa ningiya nyasauriguru kago teneniebe epagari gagwe gari engendu kago ikakorume aba bakarigereria bagateba 30 Andrew ori na Andrew nabakaringa kengiga karagirete buya mate ko bwata besa tikamate yobo gotu mu bwata nenjibesa mutabwa Andrew wono to komomanya kaga ikakorwe gari engendu kago tachabuya mate tigambo tebye machinta chichimu tachapara ga chiteli besa otware besa to gutachorogendo Samuel bono rogendo nuru ngao nonya ninchenjere ngo tacheteli ere entware besa tingo tachiga go ikanje njorogendo Samuel bono chenji yorogendo kago Andrew
bago ikabaga kwanani Andrew agateba bono nera ni businessman igabwate bono kibesa bono bakayisaransa bakanyakuragira bagateba bono tigatukanye torore ngai chobu bakurukurwa n'uyu ndi ngai bari bakireta akeigo bakanyora umuntu ndo guswanere nerure buya nigari kabisa ga babirenga batigaire bono babire mbarata tari boigo diri bari gukoresa bari yabo barikirane tense batebete ngaya uyu gocha konyora gocha tinga kiechu nero gocha gwaka ne biri dokuragira bono gaiga bakora bagogeta batanga etokuragira kabisa oyo konyora nero gokora ndigi nero gwaka kumbe oyo koro ku job no ndo koro kwanga Nehemiah mbaigeti job na tebeti umuisho 40 years umata abantu batwalire family mondo nyoro mukungu abana baye basomire agatebi umwana wenga basani bane bari tuwateba niti kantu umirane after 40 years agreement neri twakora osomi umwana oye buya umwana oye bono ni governor umwana oye n'umuntu omonene bonekera amatenga ogenda utiri kurukuga nega titari kicu ekero chopu igwite ngurwarire bono chopu agachiagasira bono mwana ugakuruka egariende ko yeika omuntu agacha gocha akabatebya nga ogocha late akabatebya nga igo natumunga kane piri ngugotomo chopu ngayari chopu is my dad ekweli na mungu gweka ngayari akabatebya ngobe iro kuganyirira litukiri mono lakini ni bakwete emyaka ebere yairi bandi lake bono tayo igantebe tinga nchereru gocha egere nkore gintu kieki ngaka ne piri baganza kurira agagu bakainyura bagateba ho job ngaki kwari gukugaki bakarira mono lakini akabatebe tatu minto nansometi buya bono nansometi buya lero ninje gavana haleluya somi abana bangi naba kana chetu kiora somi abana lero obegete tukimo tunabiro ngo bwati kosoni bari ko abeka kosoni ebiro na chetu kimo tuora somi abana bawo bacha kokoire nirie tukimo tu bakoretere irie tase irie tari ya Yesu wacha yobo bwato tari kuchikunone kenyoro ninje nagotebya kana chetu mate mbara bakumima oguswa mu muntu yani abegete tukimo tumanya lakini aho ibikomba gokwera nywera amachi bie plastic gaki ngware kona chetu kyo ndora agora none bibie kwerenere bana bagususu baragochiye sukuru gege ni tukyo begete muntu nobwato bongo kero kanya ganyu mutu ogo okounga mbuyole kabisa kware kora biri bibugana bana banyasaya musacho yagasomya umwana oye buya mwana oya agakane piri bakateba now where is Samuel my Samuel yare bakateba no we have to look for Samuel bona goikatomuriye lakini lili currency minchi arenge lakini mbali gete address linechi address yare koba Samuel na batatinga seito ogocha iga oike itibo bagenda iga oike nyantuga mugambyo itakurukuga nini mbali gete details bakabeta chikarinse kero monto bono chikari cyabeire ngaga isato oto mirongo lekaniga iga ne sabu ya ne ngagete sabu ya ga unaka chikari ntibeti bono bakatacha chikari uru abugusi uru abu ke ubosongo uru abu itumbe uru abu nyansongo uru abu bago ikabako bolinga tokuri yo mugambyo kurukuga bakatenga umugambyo ina akwete myaka 40 yo to mugambyo ina roro na akabeira umugambyo kina akweta akaera liyo yonda bono no yoga tatoro bas bono tariye mangana omuntu tokuri yo kuruku Samuel isare kuruku no mete kusenaki bakataba mugaka na haruri muina ari omogotu ne arabusora eri eteriga asegete ligo toka bakagenda gucyo bakanyoranga bakasuwa mukigete akanyumba kayiberega tegeza kwiki ani ubugima bwa Samuel mbuchito kogenda buya diribuna batiganete bakateba nitokenda tosome bokon tucha kunyoma bakungwa baya tonyora abana baya ani Samuel abayibuli baye bakanyora accident bagakwa munarire batiganete munda akaburoka musonga bugima bwaye bugasareka aganza gukora chikondo gusomya abana bamwe igere sukuru agakora gende gike akabwatoka kaza akaumironde imara rindi tanta inagwa akanyoma itamanye dimutu itamanye dimaye no mata abantu bane bale bakuiruka bataka tibica chikogenda tiabwatanga ngangoyo no mutaka tomokonya ko chukurire ringana ki enyumba ne yiri bati ubutaka bono bwa yemburu bamanya kora kyamo mata agogete lakini chinyumba ne tyama bati bamanya gutwo kyamo maye iga ngobona bw'ubutaka bwaye omuntu oyo iga obutaka bw'ikibesa atabwati gusono bongo toko amenyo male
Tokwa menyomba. Ono ngotaka kiobwana. Bantu bandi chinyomba kogenda kotoko kora business ya omagatega iga muno guswa nyomba utabeti choncho kotata kutinzora abune koko okogoro egetongo kinga na kebe toko si upome bono muno mutako bwate kusino bongo kora tegende ki obonguli mi bona kana kanyomba gakungu kandi ege piyo kare meiro bongo bona ngano mutaka bolora kinono kwome nyomba atakore tegende ki ataho ari ile sikoga kwa susubale bakungu bande mbele batatege tiko kore mero swa mugondoro si ndagiro beke nyumba uragiriya abana baho tonyora ubusuku bonere garaire no mugako yogoti tari korora amaizo ani ubutaka no bube amaizo maye to kurwara iga ikakwara kana nyagitari urwariwe kibasa cyakobora kwa gukorera nibigigari bono ko bago zwa bakajya abwataka mora kune kubache megango oconyi megango kari umuntu mukungu araire siko gaguchinyonge kitambo ikirago bago zwa bago kuminga ngiko setu akora kigari nye tingima tinga na kebe iga bakonyoro bakumuburi na Samuel na igwaso amete school na asomete nyabonge 40 years kujimaya no so kunyura kende abasani ba omba limwe yange naba no banyure umato batakukuye babaka abantu Samuel no tuli korora buya ndigire lyango no manyete nondo bakakitali Peter Peter no inyore ngitu atebane umato botaka no bobe bakubwebire gendo batebane dio be itu atebane tinga tumera natali kigete no inyore akateba ngaje Samuel na kibo gima bwabeta tata na mama liri immediately abanyo accident baka ubogima nabo bwangirire bakalira bakataba Samuel iga nyomba jani Samuel tabweta no burangeti mboli kubako ibisi no mukungu bako ibisi magoro mate muturugoro otigara igo otayibisi bako ibisi muturugoro magoro mate bona bako tebane aki kakiko ka magoro abwatire liberera tutakoreta gocho mutugoro taratiga magoro mate bara tigoro gai ege tanda Samuel bakora rege ku 3 pa 3 ege tanda geribu na njegeri tu atagere tu mukungu bogimo boli obokong ege tanda geri ota onjo yani mogo tebani naki kakibono na rosoro beguro ngonjo kotole mabire seto po gako oyo monjo kyati ko yo ndamwere lisonga ni sago to getanga kinga neiga ekienye oborangiti bonga neiga bokoro ku 2 pa 2 oyo gonjo koja mugaka kwa nguru borangiti mata bantu bari mutuko bakumana gachiota garaba obotaka boko gara moma na botuko lakini ngimo kuomana no manye oyo gagonjo koja mongina kwa nguru borangiti oyo gagonjo koja mugaka kwa nguru borangiti yani abantu bakumana ngano borangiti bakura na botuko n'abantu bande abagaste kuomana naki abana baba bekire buya babagurira marangiti bona abantu bande abagaste kuomana naki umugaka oyo gaki oborangiti ensemo yaho ngaibore insebore yani bayibise tyo borangiti buri bwo comfort buri bwo comfort y'abantu butuko yani ko barayi yani nga abateka gaki umugako yo borangiti no mugako yota umongina dari ensemo yane yoka nonye ndaye ensemo yaho ngakire yani bono ukutari kuomba no mate ukuno kuomba no kuyoma yete ba kuomba no mate kuomba no kuyaka mugako gaki utakurushi borangiti bayibise tikati bokagunze bokagumoyi n'abantu bande eliyoma nabo bwate butuko ne yukura no borangiti ani ezerera ni vyagaki tigango kani bona bakanyora ngumurangiti kindi nkiyo bakamotenga Samuel it's unfortunate bakamurusigali bakamwira nyagitari litangani namba 1 agasaburwa maiso agataka korora seri etali ya Yesu ekakiko takubuno manya maisa kwa bwena takugwendi kwa bona kwa ukoi akabwena seri etali ya Yesu bagateba ngabona yaye utukura agacho mucyoyo abasani nabaya bagacanga bakagacira Samuel yenyomba bindo byatagire kujenje gusendira ataka kujenje mokungu agataya ngabona abana bayira ne sukuru bana bagataya bayira ne enje nitegete koirana kibesa cyabo bana bakaira ni kwe sukuru abasani abayiga bagacyencho obogima bwa Samuel azeri etali ya Yesu bona ibumbate abana banyasaye tubwato musani umuya musani oyo ega no muyare oyo goko mwanje rero iga munango kubwato kokorwa munongo muitaberana oyero tari konya koganya myaka 40 igabo cyencho obogima bwa azeri etali ya Yesu rero ukimukubali munoko moitaberana kweli kabisa tariko nyago chiare ndero bugima bwaho bwo genti oborwairo obundero ko gwena azeri etali ya Yesu munoko moitabayiga omosani oyo no mosacho oyo iga nere Kristo Yesu oyo goko moitaberana ebintongo chenjibire haleluya bantongo kumibana naso tari no kwamba indutodaro chibi bata bantu balense mpaka nitiamba iyo cyane kitana riba ikwete buyi bantu bande kwatasi Yesu naende kwatamanga twako gambire
nabatebete buli mwanga agwika tukugambe okora amaya tokore gintu gi tukugambe okora amabe tokore gintu gi gintu nkiyora akore ntukugamba irio chandike tu omenyete nyombe gwetense totega kibakure imbura buna bone gutwa atakumenya kazi kibi nandi rio kwagacha nandi mucho mukungu yera gutacha buni mbata kurugeza agajiru nyumba goika tukugambe ndoko bantukugamba irio chandike tu tukukuramba kogokonye katokore gintu gi kende nkiyora akore ntukugamba yango kanya gogo chigota ngaki abana nyasaye na bakonye nje basomire nimaite buna nasomerio bokongo bana mbabikane tambo bagateba ng'echi pastor inkuru bari iga leta abana leta marieta abana stiri buna amangana ina mabolo arugwe lakini mna tokuru hakuna kitu wata. Get the point. Take a step forward.